Posisinya lagi macet ini ya guys, harus benar-benar sabar di perjalanannya ya, apalagi ini lagi hujan nih guys. Assalamualaikum teman-teman semuanya dimanapun berada, gimana kabarnya? Semoga kabarnya sehat selalu dan dimudahkan rezekinya, dilancarkan segalanya, amin. Oke guys, di video kali ini saya lagi di jalan ya guys. Ini lagi macet-macetan guys di jalan di daerah Jakarta ya guys. Situasi sore ini Jakarta diguyur hujan guys. Ini saya lagi berada di jalan ini ya, Mampang menuju Kuningan guys, OTW jemput. Terima kasih buat teman-teman semuanya yang udah menonton videonya. Semoga dimudahkan rezekinya, dilancarkan segalanya, amin. Buat para driver juga ya di mana pun berada, semoga dilancarkan terus, selamat sampai tujuan. Salam buat driver, salam sehat selalu ya. Posisinya lagi macet ini ya guys, harus benar-benar sabar di perjalanannya ya, apalagi ini lagi hujan nih guys. Situasinya lagi hujan. Oke lanjut guys.